Daniel, yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Daniel gba eninaa etsɔɔ. Kooloi ejwɛ ahe ninaa. Babilon maŋtsɛ Belshazar klɛŋklɛŋ afi lɛ nɔ lɛ, Daniel la lamɔ ko, ni ena ninaa ko be mli ni ekã shi ewɔ. Eŋma lamɔ lɛ efɔ̃ shi, ni lamɔ nɛɛ mli saji titri ji enɛ. Daniel ŋma akɛ, Mina yɛ mininaa lɛ mli akɛ nyɔɔŋ kɔɔyɔɔ efã kɛjɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ, ni eha ŋshɔ fee hamahama. Kɛkɛ ni kooloi wuji ejwɛ ni soro amɛteŋ eko fɛɛ eko famɔ kpo kɛjɛ ŋshɔ lɛ mli. Klɛŋklɛŋ kooloo lɛ tamɔ jata, shi eyɛ fiji tamɔ okropɔŋ fiji. Mihiɛ kooloo nɛɛ kwɛmɔ kɛkɛ ni akpɔlɔ efiji lɛ yɛ ehe, ni awo enɔ, ni akɛ lɛ damɔ enaji enyɔ nɔ tamɔ gbɔmɔ damɔɔ shi. No sɛɛ lɛ, aha lɛ gbɔmɔ jwɛŋmɔ. Kooloo ni ji enyɔ lɛ tamɔ oshishibrishi. Awo lɛ adamɔ efã kome nɔ. Ŋmawutsei etɛ kɔ̃ enaa yɛ enyanyɔji ateŋ. Kɛkɛ ni gbee ko kɛɛ lɛ akɛ, Yaa nɔ ni oye loo babaoo bɔ ni obaanyɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, mihiɛ kwɛmɔ kɛkɛ ni kooloo kroko ko hu fã kpo. Etamɔ kootsɛ, shi eyɛ fiji ejwɛ, ni etamɔ nɔ ko ni aŋɔ nɔyeli hewalɛ kpeteŋkple aha lɛ. Mihiɛ kwɛmɔ nɔŋŋ kɛkɛ ni kooloo ni ji ejwɛ lɛ fã kpo. Ehe yɛ gbeyei kɛ naakpɛɛ fɛɛ, eyɛ hewalɛ naakpa, eyɛ dade nyanyɔji kpakpata kpakpata, ni ekɛjwara eniyenii lɛ amli dukuduku ni eye, ni fufuji ni shwɛ lɛ ekɛ enaji naanaa nɔ. Esoro lɛ kwraa yɛ kooloi krokomɛi ni tsɔ hiɛ ba lɛ ateŋ. Lɛ lɛ eyɛ aklontoi 10. Mihiɛ aklontoi lɛ kwɛmɔ kɛkɛ lɛ naa aklonto hee bibioo ko ekwɛ̃ kɛje kpo yɛ amɛteŋ. Aklonto bibioo nɛɛ famɔ aklontoi memeji lɛ ateŋ etɛ kɛ amɛshishi fɛɛ eshwie. Aklonto nɛɛ yɛ hiŋmɛi tamɔ gbɔmɔ hiŋmɛi, ni eyɛ naabu ni ekɛmiiwie shwãa wiemɔi agbo agbo. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 14. Mɔ ko ni yɛ kɛjɛ blema he ninaa. Mihiɛ ninaa lɛ kwɛmɔ aahu kɛyashi beyinɔ ni akɛ maŋtsɛsɛi bamamɔ shi. Kɛkɛ ni mɔ ko ni onaa akɛ afɔ lɛ etsɛ naakpa baho eta shi. Etade yɛɔ futaa, ni eyiteŋ waa hu yɛɔ futaa. Emaŋtsɛsɛi lɛ miitso kɛ la, ni sɛi lɛ naji ahe kokolonto lɛ hu miitso girigiri. La miiho yɛ ehiɛ tamɔ faa hoɔ. Gbɔmɛi akpei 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 abɔ sɔmɔɔ gbɔmɔ nɛɛ, ni mɛi huaa abɔ hu damɔ ehiɛ. Kɛkɛ ni kojolɔi lɛ batara shi, ni agbele woji lɛ anaa, ni abɔi kojomɔ. Mitee nɔ mikwɛ ninaa lɛ, yɛ wiemɔi agbo agboi ni minuɔ aklonto bibioo lɛ wieɔ lɛ hewɔ. Mihiɛ kwɛmɔ aahu kɛyashi mina akɛ agbe kooloo ni ji ejwɛ lɛ, ni afite egbɔmɔtso lɛ, ni ashɛ lɛ afɔ̃ la lɛ mli koni eshã. Kooloi krokomɛi lɛ ni shwɛ lɛ, ashɔ̃ hewalɛ ni amɛyɔɔ lɛ yɛ amɛdɛŋ, shi akɛ amɛhe ke amɛ kɛyashi be kɛ ŋmɛlɛtswaa pɔtɛɛ ko. Mina yɛ nyɔɔŋ ninaa lɛ mli nɔ ko ni tamɔ gbɔmɔ adesa. Ekpeleke shi kɛjɛ ŋwɛi ni atatu ebɔle ehe kɛba mɔ ni etsɛ naakpa lɛ ŋɔɔ, ni ebadamɔ ehiɛ. Aha lɛ nɔyeli kɛ anunyam kɛ maŋtsɛyeli hewalɛ, koni majimaji kɛ asafoi srɔtoi kɛ wiemɔi srɔtoi ashikpɔji anɔ bii fɛɛ asɔmɔ lɛ. Emaŋtsɛyeli lɛ, naanɔ maŋtsɛyeli ni, ni esɛɛ efoŋ, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ hiɛ akpata. Kɛjɛ kuku ni ji 15 kɛyashi naagbee. Ninai lɛ ashishitsɔɔmɔ. Ninai lɛ wo mihe gbeyei, ni mimumɔ hao yɛ mi Daniel mimli. Mitsi mibɛŋkɛ mɛi ni damɔ jɛi lɛ ateŋ mɔ kome, ni mibi lɛ koni etsɔɔ mi ninaa lɛ shishi kɛ anɔkwale krɛdɛɛ ni yɔɔ mli lɛ. Ni etsɔɔ mi nibii lɛ ashishi. Ekɛɛ mi akɛ, nɛkɛ kooloi gbeyeigbeyei ejwɛ nɛɛ damɔ shi ha maŋtsɛmɛi ejwɛ komɛi ni baate shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ wɔsɛɛ. Shi Nyɔŋmɔ Ofe lɛ bii hetselɔi lɛ anine baashɛ maŋtsɛyeli lɛ nɔ, ni eeehi amɛdɛŋ kɛya naanɔi anaanɔ. Kɛkɛ ni mitao akɛ male kooloo ni ji ejwɛ lɛ, nɔ ni esoro lɛ kwraa yɛ kooloi krokomɛi lɛ ateŋ lɛ he sane. No he yɔɔ gbeyei naakpa, kɛ enyanyɔji ni wa tamɔ dade, kɛ ewaobii tamɔ akɔɔble ni ekɛjwara kooloi ni ena ebaaye lɛ amli dukuduku lɛ, ni fufuji ni shwɛ lɛ hu ekɛ enaji naanaa nɔ lɛ. Mitao hu akɛ male aklontoi 10 ni mamɔ kooloo lɛ yitsohe lɛ ahe sane. Mitao hu akɛ male aklonto kome lɛ nɔ ni fã kpo, ni beni eje kpo lɛ efamɔ aklontoi lɛ ateŋ etɛ kɛ amɛshishifãi fɛɛ eshwie shi lɛ hu he sane. Lɛ eyɔɔ hiŋmɛi, ni eyɛ naabu, ni ekɛwieɔ wiemɔi agboiagboi, tamɔ nɔ ni efe aklontoi krokomɛi lɛ fɛɛ lɛ. Mihiɛ kpɔmɔ nɔŋŋ kɛkɛ ni nɛkɛ aklonto nɛɛ fã ta ewo Nyɔŋmɔ webii krɔŋkrɔŋi lɛ, ni eye amɛnɔ kunim kɛyashi beyinɔ ni mɔ ni etsɛ naakpa lɛ ba, ni ebabu ŋwɛi flooflonyo lɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ bem. Kɛkɛ ni be shɛ, ni aŋɔ nɔyeli hewalɛ awo mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ adɛŋ. Mɔ ni kɛ mi wieɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, kooloo ni ji ejwɛ lɛ damɔ shi ha maŋtsɛyeli ni ji ejwɛ ko ni baaba abaye nɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ebaasoro lɛ yɛ maŋtsɛyelii krokomɛi lɛ fɛɛ ahe. Ebaafite shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, ni ebaanaanaa nɔ, ni ebaakpata hii. Aklontoi 10 lɛ damɔ shi ha maŋtsɛmɛi 10 komɛi ni baate shi yɛ maŋtsɛyeli nɛɛ yinɔ. Amɛsɛɛ lɛ maŋtsɛ kome kroko hu ko baate shi. Ebaasoro lɛ yɛ maŋtsɛmɛi ni tsɔ hiɛ lɛ ahe, ni ebaabaa maŋtsɛmɛi etɛ komɛi ashi. Maŋtsɛ nɛɛ baawie eshi Nyɔŋmɔ Ofe lɛ, ni ebaaha etɔ ŋwɛi flooflonyo lɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ jogbaŋŋ. Eeeto eyiŋ po akɛ eeetsake ŋwɛi flooflonyo lɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ajamɔ mlai lɛ kɛ gbijuji ni amɛyeɔ lɛ fɛɛ, ni ebaaye amɛnɔ kɛyashi afii etɛ kɛ fã. No sɛɛ lɛ, ŋwɛi kojolɔi aaatara shi akojo lɛ, ni abaashɔ̃ nɔyeli hewalɛ lɛ yɛ edɛŋ, ni aaakpata ehiɛ butubutu. Kɛkɛ lɛ abaatu shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ maŋtsɛyeli hewalɛ lɛ kɛ egbojee lɛ fɛɛ awo Nyɔŋmɔ Ofe lɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ adɛŋ. Amɛmaŋtsɛyeli hewalɛ nɛɛ sɛɛ efoŋ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ lumɛi fɛɛ baasɔmɔ amɛ, ni amɛbaabo amɛ toi. Sane lɛ naagbee nɛ. Sane nɛɛ gba mi Daniel minaa naakpa, ni eha migbɔmɔtso tsake, shi mikɛ sane lɛ to minakutso. Hallelujah. Daniel, yitso 8, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 14. Gwantɛŋ kɛ abotia he ninaa. Maŋtsɛ Belshazar yinɔ afi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, ajie ninaa ko ekoŋŋ atsɔɔ mi Daniel yɛ klɛŋklɛŋ ninaa lɛ sɛɛ. Mina yɛ ninaa nɛɛ mli akɛ miyɛ maŋtsɛmaŋ ni atsɛɔ lɛ Susa, ni yɔɔ Elam kpokpai anɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli. Midamɔ Ulai faa lɛ naa. Beni miwo mihiɛ nɔ lɛ, mina gwantɛŋ nuu agbo ko damɔ faa lɛ naa. Eyɛ aklontoi enyɔ. Aklontoi nɛɛ kwɔlɔ naakpa, ni ekome kwɔ fe ekome. Shi aklontoi lɛ ateŋ nɔ ni kwɔ lɛ, no moŋ ji aklonto ni gwantɛŋ nuu lɛ je sɛɛ kpee. Mina akɛ gwantɛŋ nuu nɛɛ miishi kɛmiiya anaigbɛ kɛ kooyigbɛ kɛ wuoyigbɛ. Kooloo ko kooloo ko kwraa nyɛɛɛ ehiɛ edamɔ. Mɔ ko hu nyɛɛɛ nɔ ko ashɔ̃ yɛ edɛŋ. No hewɔ lɛ, efee nɔ ni esumɔɔ, ni efee ehe agbo. Miisusu ninaa nɛɛ he nɔŋŋ, kɛkɛ lɛ naa too kpakpo ko epue kɛjɛ anaigbɛ kɛmiiba. Efo mli kɛ foi waa kɛtsɔ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ, ni enane diɛŋtsɛ esaaa shikpɔŋ. Aklonto agbo kome ma too kpakpo nɛɛ hiŋmɛii ateŋ. Etsɛ kɛbanina gwantɛŋ nuu ni yɔɔ aklontoi enyɔ lɛ ni mina akɛ edamɔ faa lɛ naa lɛ, kɛkɛ ni ekɛ ehewalɛ kɛ hiɛdɔɔ fɛɛ tua lɛ. Beni too kpakpo lɛ bɛŋkɛɔ gwantɛŋ nuu lɛ, emli ewo lɛ la naakpa. Eshi gwantɛŋ nuu lɛ ni ekumɔ eklontoi enyɔ lɛ wɔtsɔwɔtsɔ. Gwantɛŋ lɛ nyɛɛɛ too kpakpo lɛ hiɛ adamɔ. Too kpakpo lɛ tsi gwantɛŋ nuu lɛ etswa shi, ni enaanaa enɔ. Mɔ ko kwraa bɛ hewalɛ ni ekɛaashɔ̃ gwantɛŋ nuu lɛ yɛ edɛŋ. Kɛkɛ ni too kpakpo nɛɛ bɔi ehenɔwomɔ, ejaakɛ esusu akɛ eje agbo. Shi beni ehe kɛɛ ewaa kwraa lɛ, aku eklonto agbo lɛ, kɛkɛ ni aklontoi ejwɛ krokomɛi je kpo faŋŋ yɛ aklonto agbo kome lɛ najiaŋ, ni amɛmiikwɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ. Aklonto bibioo kome ko kwɛ kɛjɛ aklontoi ejwɛ lɛ ateŋ ekome mli. Aklonto nɛɛ bada kpeteŋkple, ni ekpa emli kɛtee wuoyigbɛ kɛ bokagbɛ kɛ shiwoo shikpɔŋ lɛ nɔ gbɛ fɛɛ. Ebada aahu kɛyashɛ ŋulamiiaŋ, ni etsɛrɛ ŋulamii lɛ ekomɛi etswia shikpɔŋ, ni enaanaa amɛnɔ. Ewo ehe nɔ aahu kɛyashɛ ŋwɛi asafo lɛ lumɔ lɛ tete nɔ, ni eshɔ̃ daa gbi afɔle ni ashãa lɛ yɛ edɛŋ, ni efite he krɔŋkrɔŋ lɛ. Aŋɔ asafo lɛ ahã lɛ kɛ daa gbi afɔle ni ashãa lɛ hu, ni enɛ lɛ eji tɔmɔ. Ashɛ anɔkwale afɔ̃, ni nɔ fɛɛ nɔ ni aklonto lɛ fee lɛ shwere. Kɛkɛ ni minu mɔ krɔŋkrɔŋ ko gbee miiwie, ni minu ni mɔ krɔŋkrɔŋ kroko hu bi mɔ krɔŋkrɔŋ ni wie lɛ akɛ: Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ninaa nɛɛ baakã yi kɛyashi? Mɛɛ be mlatɔmɔ nɛɛ baatsi daa gbi afɔleshaa krɔŋkrɔŋ lɛ naa kɛyashi? Ni mɛɛ be nɔŋŋ abaanaanaa ŋwɛi asafo lɛ nɔ, ni abaabule he krɔŋkrɔŋ lɛ kɛyashi? Ejie naa ni ekɛɛ akɛ: Ebaaya nɔ kɛyashi gbii 1150. Kɛkɛ lɛ abaatsuu he krɔŋkrɔŋ lɛ he koni etsɔ̃ bɔ ni eyɔɔ sa lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 15 kɛyashi naagbee. Bɔfo Gabriel tsɔɔ ninaa lɛ shishi. Beni mi Daniel mina nɛkɛ ninaa nɛɛ ni miitao eshishi male lɛ, mina mɔ ko tamɔ gbɔmɔ badamɔ mihiɛ. Kɛkɛ ni minu gbɔmɔ gbee bo kɛjɛ Ulai faa lɛ teŋgbɛ, ni ekɛɛ akɛ: Gabriel ee, tsɔɔmɔ ŋmɛnɛ ninaa lɛ shishi. Gabriel tsi eba he ni midamɔ lɛ, shi gbeyei mɔ mi, ni mikɛ mihiɛ bu shi. Kɛkɛ ni Gabriel kɛɛ mi akɛ: Ao gbɔmɔ adesa bi, na ole akɛ je lɛ naagbee he ninaa nɛ. Ekɛ mi hiɛ wiemɔ lɛ nɔŋŋ kɛkɛ ni wɔ ni tsii banyɔ minɔ. Shi Gabriel ta mihe ni ewo minɔ edamɔ shi, ni ekɛɛ mi akɛ: Naa, mibaatsɔɔ bo nɔ ni baaba yɛ mlifu lɛ naagbee gbii lɛ amli. Je lɛ naagbee be ni ato lɛ he ninaa nɛ. Gwantɛŋ nuu agbo ni ona kɛ eklontoi enyɔ lɛ damɔ shi hã Media kɛ Persia maŋtsɛmɛi lɛ. Hela maŋtsɛyeli lɛ he okadi ji too kpakpo lɛ. Ni aklonto wulu kome lɛ ni ma ehiŋmɛii ateŋ lɛ ji eklɛŋklɛŋ maŋtsɛ lɛ. Bɔ ni aklonto kome nɛɛ ku ni aklontoi ejwɛ baye enajiaŋ lɛ, nakai Hela maŋtsɛyeli lɛ mli baagbala ejwɛ. Shi amɛteŋ eko eko hewalɛ shɛŋ klɛŋklɛŋ maŋtsɛyeli lɛ hewalɛ lɛ. Kɛji maŋtsɛyelii ejwɛ nɛɛ anaagbee be lɛ bɛŋkɛ ni yiwalɛ saji ni amɛyeyee hewɔ lɛ esa akɛ agbala amɛtoi lɛ, maŋtsɛ hewalɔ ko ni le ŋaa fɔŋ baate shi. Ebaana hewalɛ kpele, shi ehewalɛ lɛ jɛŋ lɛ diɛŋtsɛ emli. Ebaakpata nibii ahiɛ butuu, ni nɔ fɛɛ nɔ ni eeefee lɛ ebaaye omanye yɛ mli. Ebaakpata hewalɔi kɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ tete ahiɛ. Eŋaalee lɛ hewɔ lɛ, kɛtsɔ enɔ lɛ lakamɔ baafee pii, ni ebaawo ehe nɔ. Ebaakpata mɛi babaoo ahiɛ be mli ni amɛleee amɛhe be. Ebaate shi ewo jeŋ fɛɛ lumɛi alumɔ lɛ, shi abaakpata ehiɛ be mli ni adesa nine etako ehe tete. Naa, daa leebi kɛ gbɛkɛ afɔle ni ashãa lɛ he ninaa ni agbala mli atsɔɔ bo lɛ anɔkwale ni. Shi bo lɛ okɛto onakutsoŋ. Ejaakɛ be kplaŋŋ baaho aya dani sane nɛɛ baaba mli. Sane nɛɛ ha mi Daniel mifee vii, ni mihe ye be saŋŋ. Kɛkɛ ni mite shi, ni mitee miyatsa nitsumɔ ni maŋtsɛ kɛwo midɛŋ lɛ nɔ. Mihe jɔ mihe yɛ ninaa nɛɛ hewɔ, ni minuuu shishi. Hallelujah.